Dvni tá lúnshìlv́m gvray mòngkà Màtí lèga 11 tut 2 cì kèní 11 cì hø. Yohan koqcv́nrìí Yesu svng røtnàà we. Yohan nø tùng taq vl dvgvp Kristuí wàò bv̀nlì rì dv́ng tá bǿà kvt Yesu vl yv́ng svng ang koqcv́nrì dvzv́r rò nø dìlv́m vdv́nshì pè nø nà èíe ma. Mvíni namaqí dvgá tiqpv̀n svng càì ni ma wa røtnòe. Yesuí angmaq svng èdìv́mnøng nø namaqí ètánøng rì gø èyv̀ngnøng rì gø Yohan svng dètánøng. Nemv̀n rì gø vyā yv́ng lúngòe. Hízerìí vrá dì lúngòe. Mvnggá írì dvshvng lúngòe. Nà mvtá rìí vrá tá lúngòe. Shìrì dèzun lúngòe. Mvshv́mhoq dvshà rìí gø dvbùshv̀ngkà dvshvngò we tá lúnòe. Ngà rvt nø nøt vtøtlv́m mvvl gǿ í mv̀ng nø èshøt ègv̀n lúnòe a lòe. Yohan dang Yesuí dvshvngòe. Yohan koqcv́nrì lolv́m wáshì ke Yohan dang vsvng luksukrì kà Yesuí yadø shǿnpvngòe. Namaq nø kapà svng dvjaqlv́m rvgaq mvgùng svng èbúngv̄mshà ma. Nv̀ngbø̀ngí vwv́ngò we gùngzí cá svng dvjaq nvng èdìshà ma. Namaq nø payv̀ng nvng èbúngv̄mshà ma. Shøpshøp wa we belaq gwashì we tiq gǿ svng yv̀nglv́m èdìv̄mshà ma. Shøpshøp wa we belaq gwashì rì nø koqkv́m tø̀ngnu rì taq le rònge. Inì namaq nø pàwá èbúngv̄mshà ma. Kàdvtutshú svng yv́nglv́m èdì bǿshà ma. Ngàí v̄laq nìni íe. Yohan nø kàdvtutshú mvdv̀mø téring we tiq pè íe. Kàru taq èyv̀ngnøng nà mvdv̀m yv́ng ngà dvzv́l ngàí dvzv́l dakngà nø nà vzv̀ngzv̀ng nà tvrà angí dècøp ma daqe wa vrū yv̀ngà kà nø yapè svng wa we íe. Ngàí namaq svng v̄la nìni svmaréí gv̀lòrì dvhø̀ taq tìløp Yohan mvdv̀m ring we nø tiq gǿ gø mvbung daq. Wedø ínìgø muqlàng móngdàn taq cv́m vtv̄ng gǿ nø ang mvdv̀mø té rìnge. Dvni gvray mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng gvray èlaq èshø̀m mv̀nnøng.